Penny che c'è? Eccoci lo sapevo io tu mi mordi tu mi fa male è la mano dai bischera bischera no bischera è ripenni ma c'è un penny non mi può trombare la mano eh allora vai ancora sì ancora ha finito? eh? tu mi tu mi mordi tu mi fa male tu mi fa tu mi fa male se tu mi mordi vai vai basta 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 basta